Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, siang, sore, atau kapan kalian menonton di video saya. Jangan lupa ya like, komen, dan subscribe-nya di video Ais Channel. Hari ini saya akan review masakan di Balai Resto. Makan siang ya guys ya. Oke guys, kita ikuti makanan kita ada apa aja. Yuk guys. Nah inilah guys, Balai Resto di Jalan Raya Piungan ya guys ya. Oke, kita ikuti review makanannya ada apa aja ya guys ya. Balai Resto gurame bakar ada ikan lele guys. Banyak ikan lele. Lele gorengnya ini. Ini ikan masnya gede-gede juga ya, ada yang paling gede jumbo tuh, yang paling jumbo guys. Oke, kita lanjut guys. Oke, selamat datang di Balai Resto Soso gurame bakar. Ikan apa ya ini ya? Patin apa lele? Oh lele jumbo gede gini ya, lele. Ikan apa nih? Ini ikan jair apa ini? Nila ya, kayak ikan nila ini guys. Ikan nila. Ini ikan nila ya guys ya, yang nila merah ini guys. Untuk lokasi parkirnya sangat luas juga ya guys ya di resto ini. Parkirannya sangat luas, cukup. Guys, ada ikan hias juga nih. Koki atau ikan apa nih guys ya? Terus guys ya. Lucu-lucu ya guys ya ikan-ikannya. Ada warna-warni. Ada merah, ada merah putih, ada hitam putih, ikannya bagus-bagus guys. Ini ada tanaman juga, taman. Ini kolam juga, ada kolam ikannya nih. Ada kolam ikannya juga guys. Gurame Resto. Banyak lampu-lampu lampion juga ya guys ya. Tempatnya lesehan. Ini tempat-tempatnya lesehan makanannya guys. Makanannya udah siap, kita makan dulu ya guys ya. Kita lanjut lagi guys. Makan dulu
Oke guys, alhamdulillah selesainya kita makan di resto. Sekarang kita akan lanjutkan lagi perjalanan kita ya guys. Kita ikuti video-video selanjutnya dan jangan lupa like, komen, dan subscribe. Bagikan juga ke media sosial kalian. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.